ágæti sölu. Hvað djöfnins hávað þetta? Vilhelm, Karl! Ha, jú, ég var nú. Á, jú, ykkur farinu sem þessi, ha, búin að bakka, eftir 3 mínútur, eins og áfram með, þú farinu eftir 5 mínútur, áfram með. Og út með þeim. Var mamma henni reykað út? Já, það er ekki svo ríkið. Sæl mamma. Já, farðu í vinnuna, núna, áfram með. Já, hún finnst ekki gaman að rusla. Já, við erum saman ekki segja áfram með, búið að vinna einhvern fyrir. Ég hef engan stættur að sofa. Já, þú finnir það sérna, það, farðu nú í vinnuna. Bap. Nú ert þú bara að setja í 14 daga, það eru 2 vikur í 1 mánuði. Hunska sem burt, þú ert rekinn. Jón. Ég læt ekki bjóða með það, farðu. Sæl. Sæl, hérna, viltu koma á stefnum á teima á þér í kvöld? Herri, gægja. Sæl. Hæ. Anna, við hvað vinnur? Ekkert. Ég verð að spyrja það þér. Anna, ég þarf að segja það. Það er nokkað að spyrja það þessu bara sem ég hitti það á. Viltu byrja með mér? Ég er maður.